Gusti, ese barco que ves ahí, resulta que esos muchachos me ayudaron recién a arreglar el bote, porque me mandé una cagada con el tubo, que esto, que el otro, con una válvula. En vez de lejos de aflojarla, de apretarla, la ajusté, no sé qué, la cosa que empecé a perder aire y este muchacho me lo arregló, una boludez. Pero en definitiva, lo que me contó, que ese bote estaba ahí, era de una cliente, son mecánicos estos muchachos. Y se les hundió, estaba hundido acá a 1 kilómetro, o no sé cuántos metros, y le pusieron no sé cuántos baldes de 200, tanques de 200 litros de aire para subirlo, y lo subieron. Y la verdad que bueno, me estoy acordando lo de Clara, capaz que una de esas sirve. No, no creo que hayan inventado algo estos muchachos, pero bueno, si sacaron semejante bicho, Clara, y con motor y todo, lo sacaron y lo están arreglando. Así que bueno, eso.